Аммаҕа оскуола оҕолорун ортолоругар дуобакка күрэх буолла. Тэрээһиҥҥэ оройуон уон оскуолатыттан спорт бу көрүҥүнэн сөбүлээн дьарыктанар итиэннэ араас таһымнаах күрэхтэргэ үгүс ситиһиилэрдээх оҕолор кыттыыны ыллылар. Аммаҕа спорт дуобат көрүҥэ биллэ сайдан иһэр. Дуобатчыт оҕолор республика Россия турнирдарыгар кыттан ситиһиилэрэ биллэ үксээтэ. Ол курдук Николай Захаров Сахааччы аатынан оҕо спортивнай оскуолатыгар, нэһилиэк филиалларыгар күн бүгүн барыта сүүстэн тахса оҕо дьарыктанар. Үлэлээбитим 12 сылым буолла. Так уоннаттан оҕолор постоянно дьарыктаналлар. Республикаҕа сыллата миэстэлэһэр оҕолор биирдилээн бааллар эбит. Бэс сааспыттан дьарыктанабын, тоҕо диэтэргэр бу дават диэн өйгүн хайыннарар иин. Хоҕуру ките бара сылдьыбытым республиканскайга иин кыттабын. Оройуон оскуолаларын икки ардыларыгар ыытыллыбыт күрэххэ Амма бастакы нүөмэрдээх итиэннэ Амма Наахара нэһилиэгин үөрэнээччилэрэ тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрөн бастакы миэстэлэргэ тигистилэр. Биһиэхэ Амма улууһун комплекснай спартакиадата оскуолалар ыккардыларыгар. Оттон билигин 10 команда кэлэн күрэхтэһэ сылдьаллар. Ол курдук икки группанан араарабыт, кыра школаларын, улахан школаларды. Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Ира Птицына дуобат көрүҥүнэн оҕо эрдэҕиттэн дьарыктанар. Ира соторутааҕыта Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирсэн Челябинскай куоракка ситиһиилээхтик кыттан кэллэ. Иккитэ тэннэспитим, анда бартан кыайбытым. Бэйэм доскор бастаабытым. Ата командайна иккис буолбут. Бастаабыт хамаандалар мэтээллэринэн, грамоталарынан наҕараадаланнылар. Лия Станиславская, Михаил Умшанов, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма.